Hoi anō rā e te iwi, nō te rā nei i whakapuakihia mai ai te rārangi ingoa o ngā tāngata ka whakawhiwhia ki ngā tohu hōnore a Kīngi Tiare o Ingarangi mō ā rātou mahi nui hei oranga mō te kaupapa, hei oranga mō te tangata, hei oranga mō te hapori, hei oranga mō te motu. Kei roto i taua rārangi ingoa ngā wāhine Māori tokotoru. Anei ngā whakamārama a Tīmoti Tiakiwai. Whiti ana te rā, he hōnore kua tau ki ēnei wahine toa. Tuatahi, ko Katareina Kaiwai i tīmata i tōna pakihi a Tairāwhiti Contractors i te tau 2021. Ko te pūtake, kia whai wāhi te wahine i tēnei mahi, te whakatika rori. At the end of the day, girls can't be what girls can't see and so this is something that they can see. There is an opportunity for them and there is a place for them in civil infrastructure. Kua kitea te hua o ōna mahi ki nā ranatahi, e poho kererū ana ia i te tiwa rātana ōna i tēnei wāhi haumaru mō te wahine. It's good to see that the narrative of women in this industry is changing. Toro atu te peka ki te ao o te mana whakahaere, arā, ko Arihia Bennett te kaiwhakahaere matua o mua o Te Rūnana o Ngāi Tahu. Tērā i whakapito noi kia puta te ihu o tōna iwi, kia whai ara rātou ki te ao o te matihiko, te whai mahi anō hoki. If I think about our nearly 70,000 whānau membership and the opportunity of digital connectivity, digital technology, it is pretty exciting and it's pretty cutting edge for us. Ā, e kore ia e wareware e whawhai ana ia mō wai, ahakoa ki hea ia e hīkoi ana. The strength of us as an iwi is always about intergenerational sustainability, so it's just, I just need to pay that respect to where we've come from and where we're at today. Kātahi ka tau tēnei waka ki te mātaurana o te nohinohi. Ko te wahine nei e poipoi i nā purapura o te anamata, arā, a Tere Gilbert. Kua whakawhiwhia mō ōna mahi mō nā tamariki te take, arā te ārahi i a rātou ahakoa nā piki me nā heke. Kei raro mātou pea e putu nā te mea kai te haere ā mātou kaiako ki ngā kura kaupapa, nā te mea kai te kimi kaiako hoki rātou, mēnā he reo Māori tāu, um, He kaura koe. Nā ēnei wāhine e mana ai te kōrero, kāore te kūmara e kōrero mō tōna ake reka. Tīmoti Takiwai, Te Karere.